Ibe tingchua ilung ta pen mena namai gu Marasam news kadai rin sa Zeme ko na pumwangai dale. Chief Election Commissioner of India kadai ge election deu ge pepe de pepe Susil Chandran as naik na ke zete set damai ge rangchi guys anui Christian me mina ki mena lo kre ko na wang rebe Manipur Legislative Assembly election tingkum chang na zakar ke na first phase voting ralang be vote par be mai lei ra ki zabam be panui ne Delhi tarai ze ki ra gulai ze chulei Susil Chandrana saja pana anui Christian logo ka sak rangram du danai kana ke jesna mama ge doze de dam ga de lei je sale anui na chiga do bule Christian Action Committee all Manipur Christian Organization kanga pam babona lo gre kuna Manipur Legislative Assembly election tingkum changna jang khai kana relang be vote phar ba mai kana ke jing ka snan tak mai ge chang be jigene vote phar mai lei rahang ke je William Petty Group Park Manipur Baptist Convention Church chimai rongge protesters bam delay Nagaland Chief Minister Nefirona wang rebel look na Manipur Legislative Assembly election tingkum chang na jang kai kana Naga People's Fort NPF party candidate mina hangkro hangke campaign de ra wang ke gulei je sale I is a government go spokesperson samsa bepe na ka minister te jembe neiba korunga pechi guys Nagaland Chief Minister na Manipur state kyate Naga People's Fort NPF party hangdo campaign te tet gulei je sale Lok reu na Manipur Legislative Assembly election tingkum chang na jang kai kana ke NPF party Naga People's Fort party ne candidate mina hangkre hange NPF ticket pega dele I me mina hangkre roge na ko MLA te zab me mina hangmadai ze Lesio Kesing Daikachum Phundiat Assembly constituency Kasim Vasum Daiminyo Chingai Assembly constituency Losi Dikho Hadaite set Mo Assembly constituency zaine Awangbo Newmai ringyo ko na Tamei nai Toshim Assembly constituency I me mina hangmadai NPF ticket pe gai dele Nagaland Chief Minister na Manipur ge lok re ko na wang rebe Manipur Legislative Assembly election tingkum chang na jang kai kono Naga People's Fort Party NPF angge campaign tera beze United Democratic Alliance UDA NPF BJP Northeast Democratic People's Party roza government pum ke chang be joint parliamentary ne de dam ge znai kana ke zete se dammai state banquet hall ko himagane sam kam gai ze tin tip kai dele Adani Group Gu Chairman Bampei tu Zabampe Bizine Gautam Andani ne Asia ge lungilang pe tu Zabambe Kraibe ge Mukesh Ambani dun Zuhang je nakage Gautam Andani ne Asia ge dege lungilang pe tu de lez Bloomberg gu Marasam pogabena sale Bloomberg Billionaire Index kadai prege lungi ze crore party ze billion party chang zabambe plunge bambe halage rangba ge be piwang be ge Andani ne kadai prege lungilang be pakro pe ge wangze pagu ka charang kang zai pe hole na chakai ze $US billion te set si la le je sale Zaina Mukesh Ambani ne na ka India na Asia kadege pakana bage lungilang be te zala le zai kadai prege kru ko na pe ge la le zai znaik na ke zete se damma ge Ambani gu ka charang kang zai pe hole ne piwang bage $US billion react set na si la le je ka chele Naga People's Fort NPF party gu pe paper zai bampe te zabampe street yar zaleng do znaik na ke zete se damma ge United Democratic Alliance Nagaland state ke government do opposition zai government do kan gibe party ga Bagu Chairman Bampei Hangkalangai Delay. I is a joint parliamentary meeting United Democratic Alliance Northeast Democratic People's Party BJP NPF na independent candidate Roluze government form tebe kasa karang mai wang Roluze de dambe kige tiar zelengdu United Democratic Alliance gu Chairman hang tegaira sam kamgai Delay je kachele Assam government ne Assam Civil Service Officer ACS gu kde kte pui pezine Nandita convert to doi teze nim begu case kene pugu service kene sonara rangai de leje kachule Marasam poga besai suize Assam Civil Service Officer asai kde kte pui pezine Nandita convert ne Project Director District Rural Development Kamrut Metro tingkum chang na jang kai kanoge pata tebeloge Member of Parliament Local Area Development Scheme gu kacharang kang pepera kacharang kang ke zabam leje sale Tingkum chang na je Krishna ge Anandita convert Assam Civil Service Officer nim pebe je kodoi te je ba kacharang kang lube chi peti je Nandita convert to turambe ki go samrambe ta ge te wangai de le je kachule zai turambe ki na Nandita convert to pazai sia je kodoi te je bam je ne tingkum madai ko bang ki ge bam razai rangkang changkai zo je Prevention of Corruption Act tingkum changket high school react set kodoi te je bam du la de be hindi tingkum changket high school react set kangena le de ga de le je kachule
I lui gum ze danai kana ke zis na mama ge personal department na sam hepet kai ze nandita convert to pagu service kene somne razai click to ni delay aiza Assam chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne nandita convert to pagu service kene lutu na rahang pheu kai delay Bharatiya Janata Party BJP ne janai kana ke zite se damai ge punigu sakki zai samria tuibe BJP na Uttar Pradesh ke namai kum tingkum chang na jang kai kana ge government form te wang ze pagu party na ngam di za love jihad te ze bam le ne du tingkum Kroy ko bang kiya kai ze kala de benai katsarang kang laket zora te kai gulei ze kachule laf zihar kachebe ze muslim me rahang mene hindu me le medung yalu ze punui no hang lulu bachang muslim rasim pe me ji na ka gyura te ze bam ze laf zihar kachebe de le I post some the union home minister Amit Sat ne Uttar Pradesh assembly election ting kum chang na ja kai kanagu election manifesto hai mana sogne BJP ne te wang rabe ranglia ga be le si ne ro ga de le je kachule karai be ge Manipur gu police te ga be puiti hex Brinda ne wang rabe luk rekuna Manipur Legislative Assembly election tingkum chang na jang kai kana Janata Dal United ZDU teke teluze ya school assembly constituency ne sapera puine saje Manipur state ke lui bomaram du panuiring tingtin sha sangje te ko bok periya ge la dele je sale TX Brinda ne saje anui chu ko doi te se anui public magurang kang sit te je me politicians ai drug lord rehe te mag rabe Manipur ke de ge zoje lui boma hang zoje tun zoni be jai Manipur ke de go politician ramne agum ramadu rehize ngumze bambe pihite tetse bambe pihita de leize sale TX Brindana saze apo dogne pa police te soluze politics gyche ani Manipur gde teleuga nei leize sale Ministry of Health and Family Welfare gu Marasam poga sai suize jinaik na ke zite se damai ge India ka dei ge COVID-19 rarit ne roze positive test pen mina changrek stroke madai han ngi rex quiz no medu positive test pet leize sale Ministry of Health and Family Welfare and National Vaccination Drive gu Marasam poga sai suize India ka dei ge COVID-19 rehe kapkani meriak plan tuze kro ha ke reaction no ke lag reaction ke medu kapkani leize sale Dai zinai kana ke zite se damai ge India ka dei ge COVID-19 rehe COVID sin nai COVID sil ralang be dos nai pakana bo dos kapani meriak plan tuze lag hadai te set medu kapkani leize Union Health Ministry ne pogu tweets ka ro ga de lei Ai gina na mai gu Marasam news ka loi ga de le pi guys an kingani mele indu to de le